Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене пулӑшасси. Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫулта вӑя кӗнӗ «Земство фельдшерӗ» программа малалла ӗҫлет. Ял тӑрӑхне кайма кӑмӑл тунӑ тухтӑрсене патшалӑх 1 миллион тенкӗ парса пулӑшать пулсан, вӑтам сыпӑкри специалистсене 500 пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр асӑннӑ программӑна 32 фельдшер хутшӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Владимир Сазанов. Сӑмах май, раштавӑн 30-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Улатӑртан инҫех мар вырнаҫнӑ Анютино салинчи фельдшерпа акушер пунктне 6 ҫул каялла уҫнӑ. Паян кунта таврари 8 ялти 300 ытла ҫынна пӑхса тӑраҫҫӗ. Владимир Сазанов фельдшер пӗлтӗр ҫуркунне Ульяновск облаҫӗнчен килнӗ. Ҫулӗсемпе илсен вӑл ҫамрӑк, ӑсталӑхӗпе вара палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫынпа калаҫнӑ чухне вашават, типтерлӗ тыткалать хӑйне. Килтен тухманнисем патне хӑй ҫитет. Таврара пурӑнакансем ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Владимир Иванович фельдшер килнӗ хыҫҫӑн пире ҫӑмӑлтарах. Халь пире хамӑн пӗчӗк ачасемпе те ун патне килетпӗр. Вӑл пире прививкӑсем тума врач патне ярать. Хулари ытти узкий специалистсем патне те ун тӑрӑх, ун урлӑ пире ҫырӑнма лайӑхрах. Вӗренсе тухсанах реабилитаци центрӗнче ӗҫлерӗм, унтан ҫар госпиталӗнче. Халӗ вара ялти фельдшерпа акушер пунктӗнче хам вырӑна тупрӑм, тет ҫамрӑк специалист. Владимир Сазанов патшалӑх панӑ пулӑшупа хальлӗхе усӑ курман-ха. Мӗн тӑвасси паллӑ пулӗ. Кунти пурнӑҫ килӗшет, ҫурт лартса тӗпленес шухӑшсем те пур иккен ун.